Tukum 2025, 7 June nikho ahi, keiho Old Assam ti jeng tau te na. Lai ahi, phung seso thu hilouvin, Changsan Inpi insungin, tohgon loupi tah ahin nei nau chunga. Hiche hi, tu ichate ho themjilna lama HSLC hin, HSLC ahin. Hichea exam pachanna lolhinna hoitah tah ahin mu ho. Kipapina jal a ankong insung inpin hin gondoh nau hi. Kipa um mong mong jengin. Hitabang thil loupi kin ho ga man nau tunia sabol ho aveu te. Vohchang chu nase mong mong e. Lamkai pu chu tu gate ho pha ang lou dau le. Sao dan ho. Tu jan ho pha de, U Henry. Nang gel dan na lam ga te tin la lam khat ni nga na. Ba. Nase mong mong jeng ve. Tui ken hunun lang nase tai. Be chapu khat hung ve ti mo lang. Acha. Be chapu jong fresh thet jeng. Ba, ready sa jong um ta hela. Lamkai pu na fel ta ve. Acha, acha. Ba, um e, ma he. Khosung langa, mess langa jong mo, pu khat jong ana hin tu chana jong. Mi manlu tah khat nei e. Continue na, pana kon chai chan na ve jing u ti. Program kimanna ho jong kin continue pe ding ahin na. Ole. Tuni program kimanna ding hall chu chuche hi na ve peu te. Nom lheh jeng bou e, gel sang in na. Thupi cha e. Hoi mong mong jeng e. Nali Chai of India tiu chu hi jeng e. Na ve peu tin. Hoi te la ve sang a. Banner ga ve u te. Thangvahna Maicham, HSLC, HSSLC, lolhinna nei ho dinga thupi hatman sanna dia Abidoi mun del ding na. Philippi bung 3 chang 14 na. Kin thempu Pastor Thangneisim Changsan MTh, motivational speaker Pi Rebecca L Changsan, ACS, Joint Secretary, NCHAC, North Cachar Hills Autonomous Council a ama hi, tu present a dinga hi, Pi Rebecca Changsan ama hi ACS, Joint Secretary pu lai hi. Abana, motivation speaker ama hi, Pu Jamkholal Khongsai, Headmaster, LTVC Memorial English School. Tuni nikho 7 June 2025, amun Lasang, Dima Hasao, Changsan insung asa. Hiche kin ka kiman lo nau hi, leiset khantou dungjui toh kitoh in, chapang themjilna lam sanga hon a, tu sanga hoi le phajo a hung machal cheh na dinga hung kigong ahi. Kipa um e, thupi jong chu gil lheh jengin. Nasa mong mong tuni. Khaibar di ho na ve u te bel le tong chu ba sa sa keu hi. Ma. Mister Red Rice tu chunga la pa hi ma. Nute tom ngai tah toh tuni nikho icha inaote ho kipapina golnop maicham semkhom nauva lhacha ho ga ve u te. Bang nisa chang noiya amaho hi, amaho jal a kin lolhing ahi. Nute tom ngai tah toh na ve khom u te. Acha, acha, acha. Thank you, thank you. Ti chu ahi ji. Nasa mong mong va. Sena, ta ho ji a bu hi thil kin hi chi thia bu hi. Ale. Ne sai. La cho ka ve jeng uti. Nute tom ngai tah tah ho. Tuni nikho. Amaho jal a kin lolhing ahi ji. I ne i don diu oi pu se na in kile thei na diu i ngaitopi ho chu hi ve. Ma jong hi tom ngai tah. Tim lang hung kei jap nu. Ole. Patna dingin tuni kho a kin man diuvin. Kihol hin sunna le patna taona tun Pastor Thangsem Numjang la ko hi. Pathen lungsetna jal a hitabang kin i gon u lolhing thei ding, chuteng le hichan a kin gon ho jouse aban machal thei dinga eipui uva Pa Pathen chu thangvahna chang masa hen lang. Chuteng ahile tu phat tah hin hiche lai hall hile chuteng le program ho thensona phat iga man diu jeh in, lungset tah in hiche laiya um jouse mipi, Pathen jana in ga theng leu hen ante. Thusei lasa ding ho ahin, chuteng le mipi ho kahiuvin, chuteng le ilamkai diu ho ahin. Kamun cheh uva hi phatecha kitup keicha kapan uva, hichu kakin gon nau lolhin nahi thei dingin, nangin neipanpi uvin kalai uva hung lhan neiumpi uvin tia nanga kahung tao u ahi. Chuteng le hiche hall mun ho jouse jong hi nangma mina kahin katdoh toh kilhon in, thengsel le jabol tah le kitup tah a kamanchah thei diu jong neiumpi uvin tin katao kit nalai u ahi. Nangma loupina nachan a phattheina keiho kachan uva kin gon ho lolhing tah a kachelhah theina diuva namina kin kahin bol u lungsetna neisan diuva eiumpi jing diuvin Jesu minin katao uve. Amen. Boncha katao uve. Tun boncha lut in. Boncha uva program dungjuiya pan lasa chu papa hoi hung bolpi dingin. Chumasang ama kigo pet chun, tuninga lhatpi ho, tisat tu lasa ho, introduce nom in, patna, ihet cheh uvin hilou le, tun chu chuma kikhom hi jeh un, introduction kabol in kating. Tun khoa kin thenjilna maicham a kin thempu a panpi uva. Pu, kin sat doh sat nom in, Pastor Thangneisem Changsan, MTH. Pi Rebecca L Changsan, SCS Joint Secretary, North Cachar Hills. Aban hile Pu Jangphalal Khongsai, Headmaster, Late V Changsan Memorial English School, Mohanbazar. Tun abana program chan diuvin, chan lasa papa hoi la kurin ahi. Ama kigo tup masangin, keiman introduction speech hung bol in tin. Tua thil jun lang sang kigo ni hi, atamtah ding chun chini, first time hung hin chule heti lou tam diu hin. Nikuma CIA, Changsan in chun meeting kibol chun, thil jun lang sang mancha, keiho in chun lang kitilkhou diu hin. Educational branch kisem doh in, chua chun kei, Doctor Letman toh, Thanggo Changsan ama hi Assistant Secretary in, kei kilheng doh in, don tong chun thil ko gong un, Educational Secretary, Department branch under a hi, board member kilheng un, board member ang eiho in sunga, bol thei tah tah, tua eiho la ka thei lou, Pu Sankai hin, Pu Doctor Lenmang hin, chule eiho la nunga Benilhing Changsan hin, chule Paujemin Changsan, chule Lenminthang Changsan, chule abon uva pang un, chule adang dang jong mi 11 gol doh in. Amaho chun tun khoa kimanchah na ho, tua lop ding dol ho, koi koi chu lop ding ham, chule koi koi chu ipi ding ham ti kisei koma thil kigong hin, chule adang dang jong, chitai lou a jong, Phat che be teng le, scholarship tabang eiho insunga, themna lang sang hen lang ama bek dang na, family hahsatna ho le na, kum khat na khat veve, ni khat themna pi ding ong, thil kigong hin, hijeh chun thil kigong jing ding hin, aboncha khat veve kichai thei lou ding hi chun, tu chunga hi, tu kuma, 2025 sunga hi, themjil lang sanga, masa, matric a pass ho le, HS level a pass ho hi, la kibol masa. Next teng le, kum kilang teng le, one time scholarship kiti. Eiho la, chapang te la, lekha sim ho la, lekha sim la thim pen le, ama family background na, hahsatna ham hilou le, keiho ve na, background ho ve na, mi khat kilheng doh ding in scholarship bang, pi ding ti. Akigong in keiho hi, akisei tho hi, atahsa ding sei ho hi, insung mite kitho khom diu, chule, insunga lekha them ho sap ho pang cheu hi, tua kitho bang uva hi, maban jong le, sanga hoi che bol u ti uva, pan la si ding ti hi. Chule, tu chunga kibol hi, pan na pen hin, bol khel lou le, suhkhel lou thei hi, um um te ding hin, chule, insung jong, itam tauvin, CIA ti la sam jong hin, Karbi Anglong kihou hin, Guwahati lang sang jong kihou hin, hichun, neocha cha information ho, akipehna khasam um thei hin chule, tua kipe mi 59, tun nga pe ding ho hi, electrical loan diu chu, hiche hi, sanction sunga hi, mi 59 bou pass ahi tina hipon, information pe ding juia, eihon, inu, chule, amahon, hung kehsah ding jong kisem in, kisem nau hi, khat le ni jong kilou um thei in, hilou khat le ni sumil jong um thei in, ahilou le, eihon information hung lou um thei in, hijeh chun thei, khat le ni sumil um ta jong le, kigel thei diu, kin lang teng le ha pan ve thei diu, teng le, information sharing ho hi, eiho area chia, ajeh chu, thil jouse hi, Haflong ahilou le, Maburam a kibol ahin. Thil chu apam a hi teng le, ichan ham a information WhatsApp a so teng le, dei bang kimu thei ding lou hi chun, ahilou le, suhkhel um thei hin, tun nga, tuni kho a memento kisem ho hi, abang khat chu nu le pa min, aneocha cha suhkhel um thei hilou le, percentage kisun ho hi, eiho dei bang tah chu, point a hung kikhe thei hin, chu eiho kigel thei diu, akit teng le, tabang lou dinga pan la jo ding hung ti masang hi. Tun, introductory speech chan chu hihen lang, education branch a kona, aban hi Pa Pauboi in la hin sahpeh hen lang, tijou teng chun le presentation of memento pan ngal ding ahi. Pan. Hello, hello, hello. Hello, hello. Makai kingai jing mite, athao sem pha in. Makai kingai jing jou lou, Samson bang chu, athahatna jouse, veikhat jeng ana petai. O khangdong Pakai in, napena thahatna chu, hon la peh ka. Kithona chu Pakai a hung ahi. Kipa mong mong e Papa Boichung in, man lang i tai ngai sa jiuvin. Banin, che che tin. Presentation of memento. Tua in, CIA lang sanga President pu le Secretary pu jong to hen lang. Laosang Haosapu, Pu Municipal la phan te. President pu le Secretary pu le phan te. Phan jong phan te, President pu. Tuchung kin manna diu hin, mipi jong kikop tam dom ding kiti le. Themkhat gajil jet tabang in hung jong le chulai khopi hi, hin dei, chen hin. Eiho, akisei tum na hi ding lou hin changsan ko hi, 28 bang hung jong le chulai hi, in 120, 30 na hin, ka kipa uvin hi, ka kipa teni san tiu hin. Chule, tukum hi le chulai kho mun a hi, Assam a Kuki te, hekhalou, ma jong chapa ho din a, Christian hung kipatna, houbung hung kipatna, centenary jong ato u hin, chulai tah a eiho insung tin, hahsa tah a eidoh pi u hin. Hi le gao, eina nangdoh pi uva, tu a chate ho, nom tah a iga khoppi ji uvin, Pathen thangvah uvin, Pathen henga kipa nau vetsah le le, amaho, khosunga, kipa vetsah le, pon ga silpi u ti. Abanin, tun, abanin kin thempu, nia kin bi nei nauva hi, ama hi a kona va Pastor Thangneisem hi, VP Lasang in, eiga silpi lou phante. Pon ga silpi lou. President pu, memento nga pingal phante. Pastor pu ga ngai tiu, memento khat tiu te. Abanin, tunia motivational speech eibolpi diuva, number 1, Pi Rebecca Samson, ma ga ko kit ne. Ti hi pi dingin, pon ga sem pi dingin. Secretary pu, President pun ma ga sem pi la phate. CIA President pun, Rebecca pun ga sem pi la phate. Lang ke sa. Memento pi dingin Pastor S. Tangsan in bol pi la phate. Moderator, KCC Assam Synod. Ga kin jep thano nang ni sa. Next in, motivational speech, Nina.